Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no kuj yog tias tu nag lawm thiab, los los nag tau ob hnub no tsis tau tuaj saib nyuj pem tshav lawm ces hnub no tu nag tuaj saib nyuj pem tshav na cov phooj ywg na. Tuaj saib nyuj pem tshav thiab tuaj yos tua noog thiab. Lub caij no kuj yog lub caij ze ze yuav noj peb caug kuj yog no no lawm, kuj yog tias muaj noog kawg li thiab. Tuaj saib nyuj thiab tuaj yos tua noog seb puas tau ob peb tug noog na cov phooj ywg na. Nce toj tas zog, txog siav tas zog tuaj txoj kev os. Nej pom nce toj puag nram no tuaj na. Tuaj raws puag nram lub kwj ha puag nrad tuaj rau puag pem no. Tuaj txog pem tej no teb chaws toj siab toj roob siab kho siab tshaj plaws li na cov phooj ywg na. Kuj yog tias puag pem toj roob siab kuj yog no kawg nkaus li thiab. Puag tim kis roob rau puag tim qhov lub roob lub kwj ha loj loj tog tog rau puag nrad, muaj ib qho liab liab puag tim nkaus txoj kev tsheb puag tid ces rov qab rau puag nram lub zos Qhas Phab Nias lawm na. Pem tshav nyuj pem no yog pem qhov kuv tuaj xyuas nyuj pem no yog pem lub zos peb Hmoob tias lub zos Pas Hawv yom. Lus Nplog tias Noom Xam Ces. Qhov kuv tuaj mas tuaj puag tim cov roob lub duab loj puag tim no tuaj, kuv tuaj puag tim no ces tuaj rau puag nram cov kwj ha puag nram no, tuaj rau puag tim cov roob qab roob lub dub puag tid, tuaj rau puag tim no na, puag tim qhov kuv rub rau nej saib pom txoj kev puag tim no yog tim uas peb lub tshav nyuj los puag tim no. Kuv mus xyuas nyuj tas puag tim no ces kuv rov qab los puag tim txoj kev tim no, ces mam rov qab los rau puag nram uas puag nram no, nram qhov nej pom ib qho pob tsuas dawb dawb puag nrad, ces kuv mam caij lus cav nce toj puag nrad tuaj na. Lawv kuj ua tshav tsiaj pem no thiab lawv kuj nrau tau ib txoj kev tuaj rau pem lawv lub tshav tsiaj no thiab ces kuv caij lus cav tuaj tso rau nram qhov lub me nyuam roob ob peb tsob ntoo siab zog nram no na. Ces kuv mam nce txoj kev nce toj nram no tuaj, nce txoj kev nce toj nram no tuaj, ces kuv yuav mus yos hav zoov lawm pem no. Kuv yuav mus yos tua noog lawm pem qhov txoj kev nej pom tho tho lawm pem no. Pem no yog hav zoov loj na, hav txiv qhib txiv ntseej txiv moog. Nej saib seb kuv mus yos tua puas laib nas laib noog li cas na. Nej ho caum kuv nrog kuv mus saib thiab, ib seb kuv ho tua puas laib nas laib noog li cas na. Yuav mus lawm pem txoj kev pem no ces pem koog hav zoov loj loj pem no lawm. Twb muaj ob tug kwv tij tuaj ua ntej rau pem no lawm, ces kuv mus xyuas nyuj puag tim los kuv mam lawv qab tuaj. Kuv coj nej mus saib ib qho tias cov noog no nws yuav noj cov txiv zoo li cas thiab zoo li cas yom. Cov noog ces muaj, nyob rau peb sab no ces peb tias cov noog daj, cov noog tus noog daj daj rhuv, ho ib co tias cov noog ntxias zoov yom. Noj cov txiv no ntag na cov phooj ywg na. Noj cov txiv dub dub no, tsis paub tias seb nej hu ua txiv dab tsi xwb, tab sis peb hu txiv ntxias zoov no cov phooj ywg. Tej no yog nyob kiag ntawm cov taw hav zoov loj loj. Tej no ces nws txi nws siav dub vog no ces noog twb noj noj na cov no na. Noog twb muab nws noj noj nws twb sib tag no lawm. Hnub no kuj yog tias tu nag tshav ntuj thiab yog tuaj ob hnub ntawm uas ntuj tseem pos huab muaj muaj nag tshauv no mas tej hav zoov me me no xwb yeej tau tua li na. Tiam sis mas ob peb hnub no ces kuj yog tias tu nag lawm thiab. Hnub no tshav ntuj lawm ces thiaj tuaj mus xyuas nyuj thiab tuaj mus tua seb puas muaj noog li cas. Peb mus na cov phooj ywg na, yuav mus tog txoj me nyuam kev me me rau qhov txoj me nyuam kev tho tho rau tom no lawm. Los peb mus na, los peb mus tua noog seb puas laib noog na. Nyob nram zos nyob nram tsev ces noj nqaij npua pha, noj qaib pha, noj ntses pha xwb. Noj tau noj nqaij qaib nqaij npua pha nqaij ntses pha xwb. Ces hnub no kuj tias tuaj mus xyuas nyuj ces kuj xuas kaj tuaj mus yos hav zoov thiab seb ho tua puas laib tug puav nas tus puav noog coj mus ci noj, ho noj khoom tham mas xaj thiab na cov phooj ywg na. Hav zoov loj cuag li no na cov phooj ywg na. Yog tias leej twg ho nyiam tua nas tua noog los txhob siab deb, tuaj rau Noom Hej na peb mam sib coj tuaj mus yos hav zoov tua nas tua noog rau tej teb chaws no na cov phooj ywg na. Tej no los kuj yog kuj tseem yog lawv cov tshav nyuj tshav twm thiab. Kuv coj nej los saib no xwb na, coj nej los saib no. Tuaj txog ces yuav mus yos tua noog seb puas laib tua nas tua noog li cas, ib me ntsis seb puas tua laib yog tua laib cas kuv mam li ho coj nej los saib rau na cov phooj ywg na. Kuv yuav mus ntawm no lawm pem tus ntoo loj loj no ces lawm pem na.